sellega näeme, mis see on, miks mul seda siis üldse nagu vaja on. Ma võin ju teha Instagrami turundust ja inimesed tulevad ja kõik ongi hästi või pole päris nii. Võib ka nii, et lähenemisi on palju, aga lühidalt kokku võttes SEO ehk Search Engine Optimization on otsingumootoritele optimeerimine. Ehk siis meie sinuga näeme veebilehte ühel viisil, et see, mida Google näeb, ei ole sama. Et nad ei tea, kui tore su toode on, kui hästi sa oma klientide turundad, mis veebilehti sa lood, kas su hinnad on õiglased, mis su klienditeenindus on. Et seda osa nad ei näe ja sellest nad ei hooli. Et mida Google näeb, ongi need sõnad veebilehel, seda koodi, ja siis suudavad seda võrrelda teiste veebilehtedega. Ehk siis põhiliselt ongi see teadus ja kunst, et kuidas näidata Google'ile meie parimad külge, kuidas me kõige paremini seletame ära Google'ile, mis veebilehega on tegu. Ja siis Google'is ongi kahte tüüpi tulemusi, et kindlasti keegi on juba sellest AdWordsi poole pealt rääkinud. Jah, Kaira kaitis seda poolt just. Et kui me googeldame näiteks palkmaja, siis esimesed paar tulemust on reklaamid. Just. Ehk siis sinna topi saamine on väga lihtne. Sa maksad mingi summa raha, kes kõige kõrgemat klikki hinda maksab, saab siis selle esimese positsiooni endale. Aga mure siis selles, et 20-30% külastajatest lähevad sinna reklaamide peale, et ma ei tea, kas sul on mingi adblocker või midagi, kas sa näed üldse reklaami? Mina näen reklaami, jah. Ma ei ole seda adblockerit pannud, kuna ma nendel uudistesaitidele käin, mitte bännerid ei häiri selles mõttes. Aga ma saan aru, et väga paljudel ja järjest enam on need adblockerid. Just, et need adblockerid, siis see turg kasvab 30% aastas. Eks siis varsti keegi neid tasulisi reklaami kunstist enam ei näe. Just. See turuosa väheneb, plus see, et kui sa pead nüüd maksma 5 eurot iga klikki eest elu lõpuni, kui palju see sööb su toote marginaalidesse, kui palju sa pead kulutama turundusele. Või investeerima. Loomulikult on, kui sa selle 5 euri tagasi paned ja teistpidi sa teenid sellega 1000 eurot, seda võib teha. Selles mõttes on kõik hästi. Kindlasti, aga SEO on siis selle orgaaniliste tulemuste optimeerimine. Ehk siis me ei maksa klikkides. Meie eesmärk on anda Google'ile võimalikult hea sisu, võimalikult hea kood, et nemad saaksid otsustada, okei, reklaamid on läbi, kes peale reklaami peaks tulema ja mis positsioonil? Ja mis mulle selle nii-öelda SEO juures meeldib on see, et sealt tuleb traffic on tegelikult väga kvaliteetne. Inimene juba usaldab, et kui Google kuvab mulle ees sellised asju, järgelikult need on usaldusväärsed firmad ja kui sa selle ees oled, sa saad ka endale siis väga potentsiaalsed kliendid, kellest võiks siis saada lõpuks nagu sinu päris kliendid, kes maksaks raha. Et selles mõttes kindlasti nii-öelda traffic'u seisukohalt üks parim kanalit, ma arvan. Just, ja see oli ka üks põhjus, et miks mulle see SEO niimoodi meeldima hakkas, kuna kui ma olin 14-15, siis näiteks koolis olles või tuli mingit uurimistööd kirjutada või siis, ma ei tea, emaga näiteks vaidasin või sõpradega vaidasin, kuidas me leiame küsimustele vastused. Me kirjutame Google'isse, et teisel lehel ma kunagi käinud ei ole. Ma ka ei ole, sinna võib laipa peitanud, kui need ütlevad. Täpselt, et ühesõnaga, mis iganes on Google'is topis, kui esimene positsioon mingi veebileht väidab seda, siis me lihtsalt eeldame, et see on tõsi. Just, sest me ei jõua ka aju, ei jõua nii palju energiat kulutada, et filtreerida välja, hakata mõtlema, kas see ikka päriselt nii on. Ja tihti on seal väga targad turundajad SEO kurud siis seal taga, kes on siis aidanud ka selle lehe viia sinna üles tegelikult. Ja teine asi, mis mulle selle SEO puhul meeldib, ongi see, et tegelikult ta on ühekordne investeering. Päris ühekordne investeering ei ole, aga sa ei maksa tulemuste pealt, et ma ei maksa iga klikki eest. Et see on umbes sama nagu rentida maja või siis osta maja. Et sa võid ju kellegi teise laenu kinni maksta ja mõnel korral see on mõistlik lahendus. Või siis alternatiiv on see, et sa omad oma korterit, mille sa näiteks rendid välja ja saad igakuuselt dividende. Et tegelikult otsingumootoritega on sama, et kui su veebileht jõuab sinna punkti, kus Google otsustab, et see on usaldusväärne, näiteks dreamgrow.com'is iga artikkel, mis ma välja panen, on põhimõtteliselt automaatselt täna esimesel lähel. Et paljud märksõnadega me lihtsalt oleme esimesel positsioonil lausa. Lihtsalt seda nii-öelda sisu kirjutatud. Kui see töö on tehtud, siis Google'i usaldus suures osas on juba seal olemas. Ja see maksab dividende aastaid. Et artiklid, mis me kirjutasime 3 aastat tagasi, on täna endiselt topis. Ja iga kuu tuleb seal külastajad, millest meie ei maksa enam mitte midagi. Et see on nii-öelda nagu see compound interest, mis on nii-öelda investeerimise kõige tähtsam osa.